mamaya. 2,000 na agad, di kalati lang eh. Kalati lang eh. Kasi 120 na yun. 5 na, magiging 3,000 pa yata. Ang gas yan. Tagal naman nalagpagan. Mamumulog yung sweldo kung ganun pa din eh. Tapos ang gas napakalaki eh. 3,000 na? Kaputik Nung na. pinag-punta ko to eh, dahil na matapos yun. 3,500 yan. Aabot-abot na libot eh. Sabi mo punta. Oo. 4,000. Ay, Diyos ko po, 4,100. Ito.